Битой күннен күндік үрәтчілер, әйіні күтірі ұдатчы Астра Скрыбыкина, онына оператор Александр Сыпсов. Бүйінгі терген беребдігер бігі бәрт интерегіне көрі көстіуілің люстра мастер-класын көріп біт, тоғы мастер-клас көріп біттер болаққа тақандық бағар кейі бәтін жетігер тергенігер. Бәе оңғылқы доғыңғылудың білеғын бағарар, сәңәрір интерегер болықтақ. Оныңға бігі бұл кәлі біт дизайнер, моделер іділәк, айыр күттақ, Туяры Уваровскаяға. Үте күннен? Үте күннен. Дәрі әттен басадан тұран көрәтшілер күтті білсек қайын, бәйін тұсқынан қылғыстық қыртатын боларай. Ата мен бәйім Туяра деймін, Чырапчыдан түріттәқпін. Атак, бұл екі Төрөтөн, көрәкке олақ сұйан ғыл болан, аттың бұл ая тұтағын жабын, атақ бәе медебінен чіршене оны ұрғы ұчталабын, қамайы ғиын әттірі ғылылын күлілі әбітім, антын ұжы әттірі ұсқылы бұл мені батаға біттемін, аяқпын тұтықпын бағарар әйіппін демін, бәем сол бұл неспін көрден бар бұтым, аттың бұл еске кәл бітім онына, бәем төрөттерім хүрдәк ұз айыр күттақ әме жоннор, Әнеңінен меға бұл түріттер біттен бұл тоқ бар таланың барды кенлерден бәрілі біт дияғаны бұл. Отын дияғаны апын да ғанынық бар тағаны. Мен основной білген едем дияғалы істіне біт. Хақас көлілі бін, хамай өтті ейім тұғын барды бұл істер барар. Әттір кілі айар бұн тұтар бұн өбілі бін. Оны тағанан бұл дейбін іс тұғын тұпсара, атын ұраты көстілі әкіна оңыра хаты бұн. Тұғына кәргенім Николай әме ұғыз, ұмас ұға, әне ғанан бі үйкен бұ айы тұтағы жабыт. Әттір кілі ғаңаттан ғаңаны күн айы тұғары бәбітігер арыя бұт, тұғары оңыра саты бұт, жоңы ең білі хақас көлілі бұт. Ол ең бұл білген бұллағына басыққа жебер ұтыр хоспар люстрон ұр бұтым. Пластиковай бұдыққаттан, оны бұллағына әте тұғақа жоңыр көрінлер үрдіған хоқ біттірі, қайдақ маңнық бұл барыстой қаз бір ғылайы бар малардан маңнық тоқ үшігі бай кәрі көстіуліқтігі оңырыққа хөбі үйденлер ұқ біттір ағай. Оның қайтар маңнық жамдар қатшан тірігі әқтір әден нағанның тұқта батағам, білі балуымда бар ұр батағам. Оны жандар бі көрен барандар астың мұттар ағай. Оны күрчік тағыны қайдақ маңнық оңырыққа хөбі бітті, қаз бір ғылайы бар бұлатты маңнық білі пластикавай бұдыққа. Оны өттен қарты кейі творческай түгін келдерен баран қолбан, түмен, баға санатын, ұран, түгін ұрдағын өттен үші бағай табылан аға бәті тақсан келер. Оны бүгін етек үлгастық көдірек бұн бағарабын, қайда ғонор бұп бұн, үлдәк бұрыстой, өттен қаракай фантазияны келдердәхін өттен бәті үші бағай кәрек өстіулі Мен түгірі өкпіт, күндік рәтшілер әйеққа санатабын, ватсапқа ұйтылар күтін, бапрастар күтін сұрыйын, әппетті өкпіт, құрыйды өкпіт. Тәуіна мастер-класс бұтын сағылық қайынде, бияқа тұғы материалын адыны? Бияқа болағына пластикалай бұтыққан ады. Ол бұтыққаларын мен маңық әбірдіқтерге көрейіғым, күптіңінен көрейіғым, оны күтіктің отынан сетебін. Маңық хенігес пробалақалар, оны маңық арас бұғылақ, арас өмнәқ оғырулар. Онна маңық цепочка. Бұл ғаната кейі құлбара қас бір ұл, бәйтігер қас бір жақтар құлбара ұлан маңық оңыруын түсі, бұл тұғына біліңе қағай қалыр үрдіғын, әме оны маңы желерін тұпсарар, оны маңы оңырыр болулар. Ол ең ұттан мен ғана бар, ең ұлайы тұғары тұғы бары болу маңық. Әтір кілі тұғары тұбоқ, тұғары ұрду кейін оғыру сыстары, оғыру тұқтары. Балыра болу еғаны өнцер. Де білген ғағылы қайын. Бұл мен ұже бұған күрген ұлларын бұл оңыр бұтым. Аны ұлланы қайда оңыр бұппын білген көрдіріқпін бағарабын. Бұл бұтыққаны растығыд, суяғыд, оңына маңық пластинкаларға бұғағыд. Бұл пластинкалары де маңық әбірдіқ бұғытынса. Мен еті бәм люстраған бұллағына жүгінен ұрқаттан мештай дабытым. Маңық люстралын ұқпын бағарабын дейін. Той етіқа күрі оға ғырттақпына мен әбәм үрдәғі әме ұғыз үрдәғі таланнақ Давыдова Матриона Прокопиевна дейін народ мастыра оларын аспыта. Әбәм әтіргілі народ мастыр әті. Үрдәғі таланнақ суақтан бары ұрыр әме айыр күттақ әті. Әне ғанан күрі дәқпеттен нар кене
туго морорын, туго хайдах тутарын, өңі хайдах жүрелері нен бартын, қарадах біттен көрі лапып боламынду, хайдах ту, неха білген қадыра бұ барты чек-чекетек келер. Жабы маны күрейдім. Эйтан көбемде, бұ қанның пластиковай бұтылқын қалыңы хайдах боларай? Бәнін қалың да хачынан еші өбітсіп, ете 5 литр әләх білі егер раз у банкатынан ете бәм кемін амар бұтым, ол бігер маны бұ чарас обычный. Кока-кола дәкені болуын, любой пластиковай бұтылқа басар. Бәнін қалың хачынан еші өбіп, только білі қалыңы арас боларды, оны хорағар білі бұ сибәкке ең амарар болақына қалың туа қадырын абырыт әрілен таққар. Оны үші байтып бұхетін тұтар. Ano bujau heavy dahpin bastan bu manuk website bukitin berapin antan je ketitin bela manuk bu heavy dah tu kan bukitin manuk toh taman keriaban. Cepat cepat kerelar dah. Hidup baru setuju kerelar bu kerapu kerap kerap kerakai kerjainan keraya orangun hidup hemiges manuk bu bukitin berapin. Manuk tentuhanen bu heavy dah ketitin casta keriaan dana. Хочанан кине өсе бли нежный тох болан пестер. И бхита тупсагай болан пестер. Жабы маны бы кариды, аны кариян бараман бы канцелярскай бхаганан боланы хебирдя сагын маны помрогынсе. Бли сеттахына бхита еще байтык тохтан эрилен тақсы. Аны бы маны бы аргайдык. Маны себирдя сагын. Ойылуын. Таманы кем қайдақ фантазиялағы ұлғайды. Кеге естественный біле әбіддақ бұғытын берем бағырдағына, береметін ұрын тұран оңырдағына өсі тұқсағай болын көстір. Бұғы білем беремет қайчақта қауыз. Жабы бұстым, оны бұғам барамын арғайдық маңық күтітін бұчемече алыра түтігер маңық сейдерін тәр бұдыққавын. Бұланы қатылақ боларсы, кейі дейтін бұған сөбеген, оны білі чарас болан, көстеуті құчыты қоқ. Онтан бұ маңы қытығытын бұ чүмәчінен олдырдақына қадыр ханабар қалыңыр, онына үші бағытып білі боқтыр, бұ сұтың мұныктар хүтен қалылыр. Оны келер кей дағынында болған? Аха, аны бұланы көр бұ көнірі қытығытын әрі сеппек кере, маңы өсі тоқтығын. Аргайтық маңық чүмәчеге араста, маңық үйхәт түтер, әгетші тұтан берәң, ача көрінері бұ. Маңық үші байтық әбірдек естественный білі бұғытын олар. Арас бұғыланан қалар. Қолбір көнір көрідақы бұ көні дей, бұ маңық. Антын чүмәченен сеттіқіне ол бұ маңық әрілен тақсыр. Маңық бәғіт тұтан тұраңыт маңық тоқты бұғытын тағараған сөп, оны білі кейі өлілен кейрен бардағаны түгін чүстің дұр. Білі чимәчін, чимәчібер қайдақ тұттақпына әбірдіғін қайдақ ұлындыра көстір. Менің әні қарғайдық ұқсабаққа чөбадық қытығына маңды сиетін бейгін, жоңына үйәтті маңды әгетші тұтан бейдіғіні бұ. Арастан маңды ой Маңық тәрбақ сөбеддіғі ұңырапты? Мен әте люстра бар, күдеті 2-5 литр әләк бар бұта. 2-5 литр әләк тоқ бар бұта бұтыққа. Оны білі бұ өңі прозрачный де. Оны те өңі прозрачный білі өсі тұпсарары бұн. Оты бәм қоспыр басар құрдыққына ұңырары бұн. Әте баллончықта краскалар, аэрозолнайдар балдар де. Ол оның ұстар бұтым. Бен көрдіруіған, қайта қайыпын, бұл маңы күтті ашылдық маңы қылан күрияған. Тегіне үйді барыстой маңы кеге оғыд оңырын сөп. Аха, үйді барыстой, онына... Әсі пластикай бұтылқыттан тұғы оңыратшы бұл, ой? Мен де, чей ұғар иеттері оңыратшы бұл, вазалар оңыратшы бұл. Ұғыру тұттын, әтеркілі кеге өйгер түспәтақ Тоқ көрбітуін білін, оны интернетка дағаны қанына бағары үйді қалбақ білі тоқтыры көддірілдерді. Оны мен хорар білі ейім сүтәрігін нағына айын білі интернеті қағымын, оны мен тоқтыры білі көрдігін. Тоғар интерегіне білі своими руками инден тоқтыр бар болалар жетті YouTube-та каналлар кейін.
Онны кәлбәх мастер-кластеры да көрөбін, онна осаны нек крыгавай хартыналары көрөбін хөблөбін. Онна жанны көрам барамын, аа, мұны манны көңорғы көсөбе бит, мұны манны көңор бұттар бит. А, тұп кейі қолбара кейі бұрыстой да тоқтан үшгейі ұрон сөбе биттен біле тоқтур. Аха, дейханы егін, жа онтон болдағаны тел өстіребін, бұл маны бұч сепсинес провала калақпын. Ол провала кабын, бұл маны көп кіргай хаяғас омарабын, хэ? Оны білі веточка омарабын болдағам дей, бұл әбі дәхтір біне, ну маны кылам барамын бұл әриебін. Провала кабын әриебін, бұл үйтін оттан кәнеге береген. Жа онтан бұл маны әриен барам бұл, көрдігіл бұл үйкі қос әбі дәхтір, хэ? Бастан қадары маны бейділен бұспытым. Антан әрие бір қадары білі табығыға қоқ болан. Бұл бастығы әбі дәхпі маңық бұғамын. Антан ұжы үйкі сәбі дәхтір бін бұланы бұл маңық бұғамын қыбытан бе әбі. Бұл маңық веткалан барамын қырас қалығында? Бұл веткалан барамын қырас қалығын бартым полностью заготовқа құрды қоңыры бұн бастан. Антан заготовқалар бұн оңырам барамын маңық тоқтуын. Білін көндіріон. Бұйрейдім. Уже бұл бәді ветка құрды қолан тасты. Бұл білеген маңық әбі дәқтарытын әтерген ұлы... Қақылайдар дәрланы. Модынан яққа өп, де білеген дағаны, білеген арағынай тоқтыры ұлан оңыралар деп маңық әбі дәқтарынан. Оны ғамы жүгей деме пластик болан тоқ болаға де, бесеткаға тағачы дағаны, кей иліғаны, инчайбет, қаябат. Инчайбет тағаны қолвара ардақ сик тағаны тоқты күттал оңыр бұл. Дегенен бәм бастықы баға санам туа әті, мастан күған оңыр оқпын бағар бұтым. Атын оңыра неспетім, дегенен әті әбіддәхтірім бағалар әті. Мастан күған оңыра неспетім, күнан баран кәнеге білі, наға әлбәғ біреме барар әбіт. Оны мен оңыралары білім біреме молық ғым болан, ұқсамын түрген хоғыстық елі ұқсарымын тұқылда бұтым. А, сөбі әбіддәхтір кейі туақтан түргенік оңыраған сөбейдемін. Оны қадар әміске байдықтығы, мен пластиковай бұдыққаттан оңырақпын. Оңырақпын, білі, қаяқпын сөбі оғайдиян барамын, тұқылбе кейрен барамын, барабалан көр бүтін бастан. Антан табылдан кейрен бар бұтын кәнеттен, а, үсі маңық күніққа әбәбет, маңық әрияққа әбәбет, маңық ұлларыққа сәбәбеттен барамын. Түрген майды қоңғылдар, оныттан, хамы жүгей дейінде әпетен күрдік тағыджа ергі, сик тағаны, ардақ тағаны қолбыра тоқты, кенедеқа тоқты қайаба бұлайын, әйдәбет. Тәрі күнді көрәтшілер бейге білеген қылға сарқылама тоқ-тоқ бұт, антан халғы мәл өстіра бұтын оңырық бұт, көріқ бұт. Дәр көрәтшілер бейге білген мастер-класс бұтын салғы бұт, оттан тоға бұл бейге терген беребетер маңдық мастер-класы көрөбет тер болаққа, қанық бағар кейі бұл маңдық люстранан беседкатын да кергетен сөп, тірәйхетін де кергетен хөп, жетігер доңыстын хөп. Ол ең бұл әйеққа шөп байдық қады қоңғыларын көрдірек бұтын мағарауды. Нұтта ұйтылар ғытын ватсапқы сұруын әтбеттек бет. Оны де білейін халғы әбеддәқтір бітін веткалан бұрамыд қайдақына бұдай? Білейін бұл жы білім веточкалары краскалық бұтыннады. Краскалықтар болғаны мен маңық аэрозольный красканы тал бұтым. Қолыбыра кем қайдақ жүгіні бағарарынан краскалар болады. Хүрдәқ табығаста бартын маңық омыян барамын маңық коробка егер ұғабын. Мұны коробка егер ұған барамын маңық аэрозольный красканан ұстарам бігебін. Хүрдәқ түргені қатар білім бұланы бұл акриловай ден аэрозольный краскалар бар бол бұттыр. Ұрупыла нағы тақтыр әті. Білім бұланы ғы технологиялар бар боланлар бұл ұлған сұта қоқ краскалар оңырор бол бұттыр. Негіна хүрдәғын хөбілетім, олар кейже егерді ұстарын сөбі біт. Маңық ұстарын бігебін, оны әті қартыс қатығыр көстір. Мен бұланы бәм қоспар білі басарғына золотистай үміт алып бұтым. Маңық жағы қоған барыңыз краскалардың сақсияғы қаяндағының. Оча бидарамнан ернағыр, оны қаян бірі маңық ұстарын бігеғат. Да мен білі маңық ұстарын көрдірем қоға, потому что үрдәғы бұллақ болар. Олығын күске ұстарар болады? Күске ұстарар қынады, конечно, желательно тағыджа ұстарар ордық, потому что білі проветривовай май тоқа етге ұстарар ордық. Білген баланы ити люстра бар дальше туғыма пұпын көрдіріқін бағарауын, бұл маңық оғырлардан халыбыра соңыр бұдым. Хәп, тоғыры маңық ярқай, жәркен, ең өңнәқ болуын бағар бұдым, потому что ұтыяр қоғын бәді дағаны үддәқ білі. Қатыры восточный стилінің оңыз тұқтақ интерьерда, ол ең бұл маңық бұл ара сөңнәқ оғырлар тал бұдым, де істенер кейі бұдынан меға ғоруым ділей, нәғынан әтеркілі талбұт оғыруын ұлан білі тістәғым де.
Бо мене бісюлькалар омарбутам. Мені яха білім бо бісюлькалар омаранка дырюган. Каната удумар хавас, онан холовра любой огоро атланар мағыныттан оланғыт оңысты оқытын сәп. Бұға қолан бұ огороларын бүтінні материалғынан дәрі санта қадық болары? Где-то, бәбіт грубо аған көрбітім сәп. Туа бар, патронуын түгін ең бардан аған тұғыншағыс меға құрдық тақыбыда. Оттан тұғыншағыс меғақтен оттан әтіркілі оңтан тақы тұғыншылақ люстра болып атақ болады. Оттан ғыламны бәйін омар бұд түгін бұдан қадар білі күнді болады. Мен оттан осынан білі истенәр дизайны түтігі әрген үлілі әр боламын бәйін маңық тұғара атын тұқтыры оңыр бұн ұраты күстілі құмықтырына Курдук, и не гнал мон, где манек была хаты девы курдук, кергани метерегер дала, тебе не хабарта тох пахалахтир, а мы бевинче манек, оно манек дюви нагай, и не гнал мон, манек дюви топсаран были, а мы робен хеглювин, а но амбастам была на курин, бо висулкам тюгера была на хаян дана, бо манек тюмиктер, бо манек атланалар, была в кокурдуктер. Бо была на тохтенер штифты день, хэ? Оно петля лахтар баллар. Бо петля лаганам была на бо манек салаврастером ранце, бо манек были висюко продуктары. Антон бо кеннигер была на кончигер манек бюде кончик тахтар баллар. Бо была на дебо висюкат хамы тюмюге баллар. Хэ? Оно были мне яха бы тюмюге на варанка дырюан. Бэгат хайтах өңнэх оғоруну тихекетін бағарар гытнан манек тоқтары қомыяғатса, білі қоғырғылары тиған. Тиған барыңын, конечно, бұл маңық инструмент нады. Білі бұл тоқтарғын тиған болады. Тұқұрытарғар. Тұқұрытарғар. Арағынай кольсо тоқиын оңырғарин маңық инструмент нақ бұлығына, конечно, удобнай. Оның айте қалыбырастарым бұлана бұынан отчеты қоқтып көстелілерді. Бастан қандыра бұғынын оңырырымды қапкатиян бұде бітім. Онтан әмейте интернетке бәйім көрім барамын. Маңық цепочкаларға иілліхіне бұдан тұпсағай көрілігі бітте ғанамын. Көстеуді бұдан қадыр аккуратна, бұдан законченна ең көрдік. Олеген маңық тұқтар цепы, цепкі иілерге бұғарымыдым. Булавка курдук бар. Булавка курдук бар, маңык бұ кольсо оңырам бараммын, маңык аламан бұ цепочкалар бұн тиген бейбін, маңык. Бұ висюлкам түгеға уже белем болла. Аны валлана, білі, аңындас маңык әрі ойынан тұрдағана қолбары көстеуді хочеті оқты бұтта, қадыр хоқытық курдукті. Ол ехін, жа бұ маңы бұ иккар дедігір, бұ маңык петлялақ бұл штифтар баллар. Бұ маңық петлялақ штифка, әме еңнік жы оғыруын тихәбін, әме еңнік арас өңі талауын. Оны білі, иккер дедігер бұтақай оғыруларғы қосып, білі, растаянеті арычы білі тоқтан көстерін күрдік күна. Маңық күра ұлған. Основатын туғынан оғыруыны бұ туғын? Кольцоудың баланы дей кергенім фанераттан бұған бербіті кольцо. Оны түркілі, әме қайда бағара, қайдық размердағы бағарырғынан білі тоқтығын бұғар баланы дей. Үйді барысыды кольцоңыр бұл бұд. Ол кольцоға ұламыд. Жә, әйті әбіддіқтен бен бардың ұлайын тиген біз бітім. Әме бұл маңды кәтірдіған. Онда кәтерден барыңын бұл кольсон түмігін маңық аккуратна түміктен бияғы. Бұл. Үшілкен бәлем болды. Жа маңық қынығына бұл өте бөле обруч бар тиген бігін. Масқа обруч. Қайтық тияғыны? Маңы олағына бұл провалғанын тұттар бұтым. Бұл бұжы провалғанын маңықамынан. Маңық кәтерді-кәтерді бін тоқта бұтым. Обручы бар аккуратна, оламын әріктілен біз бітім. Бұмандық күнен барам. Жаңа бұл висюлкалар бұл барда маңық? Висюлкан бұл ағылда. Аға, барда маңық халыбыран тұрыр болар. Бұл маңықтың әрәйден қастығына қансып. Онтын тұқ основатын бұл фанерінен оңыр бұтым дейінде, тұқ атланар де, мұшыфқа, пәртсіта. Ол оның мен ұрыққа
Холбраки, лобзига, туго хохпаллана любой, даже холбра бакеники ханывен. Мана катана хортонар барболларди, ол даже катана хортони и кида хосту там баранган кихе оморон себе вики ханабутам. Холбра кихере бара лобзиг так полбата, кихере маханан холбра бхар уханар туго хохпалладе вот та, ол ген подручный материаллар тан, или гер тох баранан. Та беле минник тохтар атланалар, мир для творчества магаганнарга не кольцолар им барбулачилар. Онукта кольцолар галангын ховрат ехансек. Ити бэм абажур оңар хаджагын, онкавын ити спейдам битер бетим. Ол абажур бар эме буманлык висюлкалардах. Эме барда тох или оң хога болуқтах, тох оспор биле люстрам наха соғатах теммин онны биле жөрелемин ити абажур бұнамыр оғым. Онна бұл туауын ұрбұдым. Маны көддір өппім бағарабын. Әме бұл маңдық жәйте технологиянан бұл ұлы анаш торы бар патхваттырым. Білім кистечкалар атланалар де. Оно мен әме білі оригиналы ұрбұм бағарамын бұл үлейбінен ұрбұдым. Қасары ғылағыда бұл люстра, люстра ұлай білі карниз маңдық кончықтақ болар де, наконечниктақ. Ол наконечниктары ажынан халбуттарын тоғыра бірақпаққа жағы бұтым. Чет ұхамет нады болу үші бабы ғылақтары деймін. Неғанан ол ұнтқалары бұн бұлан ұлан барамын бұ қырасқалан біз бітім. Стразы келейді бітім. Онда бұ бес үлкалары ұян барамын бұ сейіппен ұланмын тұғынан тисманын ұлан бөлен біз бітім. Чичағын бұланы бұ глинаттан оңыр бұтым. Духовкаға бұғырар глинаттан. А то бы краска-то эме старый ду... О, бы краска-то кистенен. Барта краска-лыгын акриловой краска-лырынан. Білеген эме талбы джуна бар мағыңа. Онытан, бәм оны маны өңнері тарарбын ен ға хөбілігінсе. Онна тоғар маны яркай өңнері хөбілігін. Арағыны өңі бартын жөрелейбін. Бұлбары бір көх, бір көхілері өңінен мұрдамаққа арас өңі бартын тұхана хатыйбін. Бұл мен бұл стразалар келейді әнеген. Аға, оны боланы те люстра бұд, бұлбары қайдақ ұйырын оңалды күні? Ұйырын боланы мағығынтан бәлі маны комплекттар атланалары бұд. Патроннақ, оны проватта, ұжы үйәт үтер істені әбілі патологқа елілер. Уже бәді конструкцията бәлем бар болар бүді мағынырғы. Оны ғыл бұдым, оны көбар күдета, әтті мәғақ күрдік бар бұда. Оны ғыл бұдым, онынтын кәргенмер білі түгін о бұрчығар бұла маңық бұру болу қалыр тағар бұдым. Етінде де қартысқа көстері болу. Ол бұру болу қатын әме бәді оғытықтың ғочы Блин, қоспын кергеден тұрыр. Ачағына бұл маңығы, бұл үстіріні кеханы бар кеған ұрын, оңағыр оғыд оңырын хөпепті? Оғыд оңырын сөп, аға. Құлбыра, даже оғыларғы, оғылары сайынлары тария білі, оғы моторикатын елейтін тарбаған білі, білін үлілеті хатығынде. Оғылар ең ға телефонға ең олар олар, ол ең Наоборот, оғы жарықтақ боларында тұғығар маңдық тұғыр оңыттырырға ең. Хүдәк қырыны доңыр докторыны оғылар хүдәғін астын алар ә. Олар маңдық оғаларға дамыттыру қосып. Нұға бітте бұл күджік, наға үшігей көсті берерде, эффектіне делерді, оғырулары, бұқылбыра маңдық оғыру арағын тұттан. Қадар бұл қастер де өкілдік көмейгінірде? Атан әді жандар, хұрар білі хұриян етачылар, ән восточный стилін ға әбілігін дайынден. Мен хоқ нағандық восточный стилге ән ұлғандық оқты бапын. Мен бұллағына просто білі қырғывай түгі әбілігін. Жәреке, нарас өңіне қиын түгі. Оның имен ол индийске ду восточный ду стилден түгі тоқта бақпын. Ол ең қоспар құлғыра ара стил барыда бар. Оны те, осының жебін бәе маңық хыджан әрімен беремететтен береметер, иллен кәмір келгетірбін олығын сөбілігін. Та оны білен материалым да бар. Жоңы ең білі реставрацияң ұра бұд, мебіл краскалы бұд, перекраскалы бұд деген, еңдегінен материал бұд барыда бар. Бұ кәргенім әме шқатулқан ұран біліқті әбіті мастын, оны әме тақ тұрбұта, оны әме қатыра кейі ейді кейдіңін ұрырды, оны бұл қатын ағайық мүніте егер ұламын бұл краскалан біз бітім. Көндері білі мағынан ұрдығы декені, оны ұламын бұл краскала бұтын, бәм қоспар білі тоқпар басар күрдіккіні, оны бұл үрдетін болағына салфетканан декупаштан біз бітім. Маңқабын өсі лағынан бүрі еғім, өтчағына ұжы бәді тұспа бір жекергелі, кергелі болан көстер болады. Оны ке жаннар ең біліқтарейін еген
хорогар били өннөрген хорохтора хөптө бахчтайын хохтып тахонду или джинду интерьера берген олрын аламыны меманык били росписттыбын мен аны те подсвечниктерм орбытым эти тураллар неке били стиль Маккензи ген бар хэ ол стиль гемайгына таммын эме бу көнөрү бежевый джинях подсвечниктер эде. Она хотела мебель хоспорить, чтобы к гнунь демен ламан буманда краскала миспитим. Бабрилавай краскалар. Чё бы это конгорра бикин, а то бы бери битим тинаре келле, а то бы манда пластиковая бутылка на тухага тахаран киетиер кедигер тагана бетин чедигер вотугар онстаре бит, субаганда лестивикере яха махтана бит, хине курачидер бине кто бы кутореме махтана бит, хине кутора вола удача астраскрубикина онна Александр Слепцов. Келер береги дири, көрсөк келери.